I thupiu chu thilpeh hijongle, tuni lha a hi, koi khut a kona hung kipeh a ham, iti hung kipeh a ham, hiche thil chu koi koi jin ahin tohkha a, iti hunga eiho ichan u ham, ti chu. Pakai Jesu Christa insung mi, nu le pa, ahilouleh khanggui thusim themcha khat isei diu ahi. Christmas thilpeh chu ahileh Pakai Jesu Christa ahi jengin. Ahivanga ama chu iti hung a ham ti chu tulha phatna chomkhat iga vet diu kadei jin ahi. Tuni lha a ithupi diu chu ahileh thilpeh ahin. Ajo a kahin sei bangin ahung kipeh dan jo chu sei utin. Keiman Ruth bung 4 chang 18 na kon ajona gei hin simin kate. Khanggui thusim ahi e hiche. Ajo chun Bible chang simnom ahin simin, Isaiah bung 9 chang 7 langa ahin simin. Chapa khat eikipe uve ti chu ahin simin. Hilaiya hiche chapa ahung pen dan, anu, apa le akhanggui thusim chu themkhat Ruth bung 4 chang 18 na kon hin akijih in ahi. Chang 18 na chun, hiche hi Perez khanggui thusim ahi, ati. Perez chun Hezron aneijin, Hezron chun Ram aneijin, Ram chun Amminadab aneijin, Amminadab chun Nahshon aneijin, Nahshon chun Salmon aneijin, Salmon chun Boaz aneijin, ahingin ti di dan. Boaz chun Obed ahingin, Obed chun Jesse ahingin, Jesse chun David ahinge, ti. Bible a chu Matthew bung 1 chang 1 chu ve leu hen, Pakai Jesu Christa chu David chapa a kisei. Ahile David chan chu kicheh tah a la imu tai. Akipatna hi Perez, priest iti diu ham, Perez iti diu ham. Ama a chu hung kipan ahi, hilai Bible chang a. Ahile hiche chu, abona isei lou diu, kah lah a khat khat ihin sei diu ahi. Khanggui thusim, insung thusim. Hilai a kona ilahdoh diu, ichindoh diu a kadei pen tah chu hile. Ve leu hen, Pakai Jesu Christa khanggui thusim a hi, thusim kidah um tamtah jong aumin, anu ding, apa ding, ama khanggui thusim a um dinga kilom lou mi atam atam ahi. Hinla amaho hi tahsan jal a, Pakai Jesu Christa insung mi a hung kimin kut uva ahi. Amaho thusim hi themcha khat tulha a isei diu kadei jin ahi. Chuteng chule Ruth, phat aum a ahile Ruth lekha a thusim hi chomkhat isei diu ti chu hung hi ding ahi. Ahile Bible a hin Pakai Jesu Christa hung pen ding ahilouleh, nikhat le Satan chonset hung konna bulpi ama hi hung kithat ding, gal a hung kijou ding ahi ti chu Genesis bung 3 chang 15 a hung kijih masapen ahi. First Gospel, hinna thupha kiseina masapen Bible a chu Genesis bung 3 chang 15 ahi. Hilai khu ve leu hen Pathen toh gul kihouna ahi. Gul iti a ahile gul chu pao thei lou ding ahin, ahivanga chu, hichu Satan in amancha ahi. Hina chu hilai a akihouna hon a 15 a khu, nang chilhah toh numeinu chilhah a hi kigalmi hina um ding ahi. Hiche numeinu chilhah hin nang chilhah chu alu asuhchip ding. Nang chilhah in numeinu chilhah hi akhutal avohchip ding ahi, kiti. Hiche chu hoilai tah chu thupha ham tia ahile, gul nang chilhah ati hi asunga um Satan, Lucifer tiu ti ama chu aseina ahi. Nikhat le hiche Satan lu chu numeinu chilhah in ahin vohchip ding ahi kiti. Genesis bung 3 chang 15. Numeinu chilhah atina chu, ahi chu achilhah masapen chu Cain le Abel ahi. Ahivanga Cain le Abel chu atina ahipoi. Ahipoi. Koi atina ham tia ahile, Cain le Abel jong chu mihem mama ahin, hiche mihem mama chun, ahilouva ahile, Evi chate ni chun, ama lhemlhapa gol chu itin ama jongle agal jo theilou ding ahi. Hina chu numeinu chilhah ati chun, alhangpi a chu mihem jouse sei jongle, mihem lah a Satan that thei, Satan lu vochip thei numeinu chilhah chu Pakai Jesu Christa bou hi ahi. Hina chu Genesis bung 3 chang 15 a jong chu, numeinu chilhah in ati khu, Pakai Jesu Christa aseina hi ahi. Hung penga cross a gal ahin jo ding khu aseina hi ahi. Nungah gollhang chapang hon tulha a ithusei hi imat theilou ding ahi. Ahivanga themkhat lunglut jep, minu mipa a dinga chu kihetdoh a phatah ahi. Achuti lou le Christmas teng le ima dondon hoilang lang ham isei lele ji, ima dondon iti chu seiset nahilouvin na. Hoilang lang ham inikho man dan u, ikum man dan u, isei jongle sei khat hi thou chu. Ahivanga chu Bible a thusim umsa, Pakai Jesu Christa. Isei, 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 isei jeng u, ahivanga akhanggui thusim themkhat het ngai. Hina chu Genesis bung 3 chang 15 a khu Pakai Jesu Christa hung pen a, ahung thi a Satan gal ajo ding kiseina masapen. Genesis bung 3 chang 15. Lai chu kimel cheh ute. Ahile tichun ahung che, ahung che in, khanggui thusim kijih hi ivet na ahile, Bible a hi khatvei vei le photlot louva mi min khat kikuna, ama khanggui chate chu kisei a, kingah a. Chamhoi te hoilam khat na chu photlot louva mi min khat kikut kit na, khanggui thusim kisei kit na. Hitia um chu atama tam hi ahi. Hichu Bible amaho khanggui jih dan jong chu hintin, Genesis a jong hitia ikimu ahi. Adam chilhah te kimu a. Adam chilhah tamtah lah a chu ivet kit na ahile, Noah khanggui kisei kit na. Noah cha tamtah anei, amaho khanggui chu detail tah a hung kisei kit lou. Ahung che, hung che a Abraham khanggui hung kisei kit na, hitia chu photlot louva Pathen in mi Pakai Jesu Christa achapa hung na dinga, hiche khanggui thusim agon cha cha ho khu ahin min kuna hung kisei. Ahile Genesis bung 38 lang chu ivet kit na ahile, Israel chate jong apeng soh tauvin ahi. Abraham, Isaac, Jacob. Jacob in cha 12 anei jin. Chapang ho thip beh beh tao, nang, na tou thim, na tou thim chet u ngai o. Na tou thim lou leu, na tou nauva chun thip ben imu jeng tavang o, mi suboi hi nauva o. Ahile Abraham, Isaac, Jacob ahung hi. Jacob chu Pathen in amin akhelpeh a, Israel nahi ding tai ati chu. Ahi chu jong chu iti ahin khel ham tile, jan khovah ahel la kibon hon ahi chu. Jacob in akibotpi hin, Pakai Pathen chu akibotpi. Abot, abot, abot la khon khon na jan ahi na chu kimuto thei hon lou na. Akhon khon na chu alel val hon phat na chu, Jacob hin akibotpi pa chu mihem ahilou ahin het. Thilbol thei khat hinte ti het phat na chu, phatthei neiboh lou le kalha lou he ati ta. Phatthei neiboh lou le kalha lou ding ahi ti phat na, namin ipi ham, Jacob hi tua kona Israel nahi ding ahitai. Sei ding khat na amin lele akhelpeh hin. Phattheina lentah hung um ahi. Ahile Jacob in cha 12 ahin nei jin, Jacob chu Israel ahi. Pathen Israel tia amin asei ahitai. Ahile Israel chun cha 12 ahin nei jin. Athum channa chu Judah ahung hi. Ahile Jacob athi ding kona hin achate dinga gaothu aseijin. Genesis bung 49 chu ve leu hen. Achate 12 ho a dinga gaothu asei. Hiche aseina lah a chun ve leu hen, Pakai Jesu Christa ahung penna ding. Genesis bung 3 a ana kiseisa, hung peng ding ahi, hung ding ahi, ati pa chu a line, akhanggui, agui ahin sem pat ta chu la. Ipi ham tia ahile, Genesis bung 39 chang 10 a chu, tenggol chu Judah a kona kilamang lou ding ahi, ati. Tenggol, ahilou le moljol chu Judah a kona kilamang lou ding. Vaihompa moltum chu Judah a kona kilamang lou ding ahi, ti. Akhoh a le Judah jong chun ipi eikiseipeh ham ti chu ahet lou ding hijeh ahi. Ahivang, hiche vetna le iti hung guilhung a ham, tenggol kiti chu, tulai in tehse hon, akum len hon tenggol aphu uvin. Chapang ho ibola nu le pa te, pi le pu ho khun tenggol akiphu jiu ham? Mi vohna ding ham, ole ipi dinga akiphu jiu ham? Nahet uva em? Ole akhoh jiuva akiphu jiu ham? Tenggol khu athalhom hon thahatna ding ahilou le amaho le amaho, iti ti da ham, ajankhaina diuva. Tha anei beh chu akeng ni le le a che sang uva, keng thum ti dan tenggol akiphu uva le tenggol in adop chu. Tha kibeh ati di dan. Oi ho khun ibola mol akichoi ham, aphalou ho vohna dinga na. Mol akichoi lou teng leu kicha behseh lou chu na. Mol ahin kichoi teng le kitou thim chet jeng. Mol achoi mana chu ama chu atha hat beh ahilou chu. Amol a chu thahatna um ahi chu. Vaihopna um ahi chu. Insunga jong khat khat lha lan de peng long long a nan voh ji, nong ka ji chu na. Mol hi chu na voh uva chu. Mol a chu thahatna um ahi chu. Amangpa, amangnu chun phatecha amana ahile mi khat kisemdohna thei chu. Mol a chu thahatna um in, vaihopna um in na. Thip vo, thip lou, mol vetsah la thip chet jeng na. Mol a chu vaihopna um ahi chu. Hiche chu, hiche thahatna le thuneina, vaihopna chu Judah a kona kilamang le hel ding ahi, ti chu. Judah umchan chu ga nung vet u hite. Genesis bung 38 na Judah umchan chu ga ve u. Ahoimo dan dan a Pathen in alhen thotho chu. Itobanga chonse lepche ahi vanga chu Pathen in alhen thotho. Ichan geiya mi phalou kiti le umchan, akhanchan hoilou ham ti Genesis bung 38 chu ivet na ahile. Judah hin chapa thum anei chu. Bung 38 na chu amin u jong aboncha kei chan aumin. Ale alen pen pa chun ji anei a, ajinu min chu Tamar kiti. Ahile alen pen, amani chu kicheng hon, Judah chun achapa len pen pa dinga numei apui a, numeinu min chu Tamar. Chomkhat jouva chu pasal pa chu hung thi ahitan, cha nei man lou a. Ahile Tamar chu ji nei lou a um kit ta. Tichu ahiphat na abana pa chu toh akichensah kit. Abana pa jong chu thi kit ta. Ahile tua aneo pen pa um ahi, ji nei thei lou lai. Hina chu Judah apa chun, atehpu chun, Tamar koma chu, kinungle hih in, um in, aneo pen pa ahung lut teng kichen hon ding ahi, ati. Ahile Tamar jong chun anga ahi. Ahile chomkhat jou chun Judah jinu jong chu ahung thi kit ta. Kum ahung che, ahung che nai le, aneo pen pa jong ahung len tan. Ji nei thei, cha nei thei ahi phat na, Tamar chun agel na chu, katehpu hin, achapa aneo pen pa eipe tente, atin apeh lou phat na chu, aman jong lungthim ahin bol a, vaikona natonga achena ahi, achom lama sei tau hite. Mi kijoh banga kisema, hiche Tamar chu, apa Judah chu aluppi ta. Ahile aluppi hon phat na chu, Tamar chu nao ahin vop ta. Anao chu Perez kiti. Ruth bung 4 chang 18 na amin masapen a kisei pa ama hung hi ahi ta. Hichu Pakai Jesu Christa David khanggui thusim chu. Hina chu Perez pen dan hung ga ve leu hen hoi le hel chu. Apa toh amounu kitimatna hiche a chu cha anei hon a acha chu Perez. Ama jong chu Pakai Jesu Christa khanggui thusim a um thotho chu. Tamar jong. Hiche chun ipi avetsah ham le Mosi dan umlou lai chu hung hi lai a chu. Judah, Tamar, achonchat vai hitia akijou lhep nau, insung khat hiuve chu. Mosi dan umlou lai. Mosi dan chun asei chu Deuteronomy bung 25 chang 5 lang ho ve leu hen. Iham ti khat na, numei in ji anei a, ajipa chu athi a ahile, ajipa naopa chun avet ding ahi, kiti chu. Dan chu. Ama chu ahung thi kit na ahile, aneopan avet kit ding, hitia chu avet son son diu. A upa mopohna chu anaopan ala ding ti ahi. Ahile hitia chu ahung um theilou. Judah chun lungchom agel hinte, ahile gel jong agel hi maithei inte ti chu ahet phat na Tamar chun hitia chu apa chu ajou lhep hi ahi. Cha ahin nei honin, pasal ahin, Perez ahitan. Ahile, hitichun Pakai Jesu Christa khanggui kisem ahi chu. Hilai a chu, hitobanga achon vanga chu Genesis bung 49 lang vet na ahile, itin ama jongle, hiche Judah a kona vaihopna tenggol kiladoh lou ding ahi. Chonse jongle, phamo jongle kiladoh lou ding ahi, ti. Ahile Perez chun nao ahin nei, ji ahin nei, cha ahin nei jin, achapa chu Hezron, amaho vang chu gasei khoh da tau hite. Ti chu ahung hi in, ahile abanin, ivet kit na ahile, hung che, hung che le. Hilai a khanggui thusim ihin sim nauva hin, gave leu hen, bung 4, Ruth bung 4 chang 20 a chun, Aminadab min Nahshon ahingin, Nahshon chun Salmon ahinge, Solomon hilou, Salmon ahinge ti chu. Salmon chun Boaz ahinge ti. Hiche Salmon thusim jong chu neokhat gasei kit u hite. Salmon hi Bible a aumin, ajinu min hi Rahab hi ahi. Rahab chu ihet soh hel diu ahi na. Rahab notinu, mi kijohnu, Jericho mite, Israel mite jong hilou, Jericho mite kit nalai. Ahivanga ama chu Bible a amin um ahi. Ivet na ahile Rahab toh Salmon chu nupa a kisei chu. Ahile hiche Israel pasal Salmon chu koi ham tia Bible them hon akhoh a ahile, Joshua bung 2 le bung 6 sung khu ve leu hen, Israel chaten Jericho khopi alah thu u kimu ding hi ahi. Hilai a khun, hiche Shittim ati chu aumnau mun chu. Hilai mun chu aphah phat in Joshua'n hiche Canaan gam vel hiding chun mi ni asol in. Adeh din Jericho khopi chu phatecha hin veuvin ati chu. Alah diu hi chu, hiche Jericho khopi chu. Ahile mi ni ache hon in khatpa chu Israel lekhathem hon Salmon ahi, ati chu, amaho thusim a. Amani chu ache hon in ahile, agave hon in, khopam a cheng, khosunga jong achensah lou, achonset jeh a hiche Rahab numeinu khopam a chengnu koma chun agava lut hon in ahile. Hiche Jericho khomite chun ahin het phat un sepai hon ahin del un ahile. Rahab in a chun ahung valut uvin, Joshua bung 2 thusim uma hi. Ahung valut uvin ahile, Israel mite ahung ti thu kaja uve, na in a ahung, ahung lang gei vai tam, la man jou jou asei. Hung chu ahung uve, hivan ache kit tauve. Del uvin nadel pha diu ahi, tile. Khat hong chu kintah a Israel mite ni chu adel. Ahivanga chu Rahab chun a insunga asel chu. Jou jou asei na. Ale ama sipai ho apohdoh phat na Israel pasal ni chu ahung doh lhonin. Iti najat mi ho lah a neisei lep hon ti chu. Najat mi ho jou naseipeh a keini neihuhdoh hon ham atia. Rahab in ahin sei ta. Egypt a kona nahung doh uvin, twipi san nahin palgal kai uvin Pathen thahat. Gal tamtah nahin dou uvin Pathen in Israel te aumpi e, ahilouleh Pathen in nangho a konin thil kidang tamtah abolin, nachung uvin Pathen in thil kidang abolin. Hijeh chun Israel Pathen hi Pathen tahtah ahi ti chu kaginge ti chu. Katahsan e ti chu Rahab. Hina chu Hebrew bung 11 chang 31 u sim leng. Tahsan jalin Rahab in mi vel a che teni chu aselin kiti chu. A ipi chu atahsan ham, ami teni chu atahsan hilou. Hilaiya hung Israel pasal teni Pathen chu atahsan chu. Jericho mite Pathen sangin Israel mite Pathen Jehovah, Yahweh chu Pathen tahtah ahi ti chu atahsan chu Rahab in. Ti ahi jeh a chu hilai Israel sipai teni jong chu asel. Kei jeh in Israel pasal teni chu genthei thoh le Israel Pathen kei chunga lunghang ding ahi, ta Pathen tahtah chu agin phat na. Hiche jeh a chu nangho Pathen, Pathen tah ahi ti katahsan in nangni kahuhdoh ahi ti. Ahile pasal teni chu kipah lhon a. Ipi sei tam ven, nikhat le Jericho khopi hi kahin lah diu ahi ti. Hiteng tah chule na in in ponsan nakhai. In jouse, mi jouse hitia chu kahin delkhum teng le nang le na insung mi vang kakhoi lo lou diu ahi ti. Rahab in tahtah am ti dan hi. Kitep uva. Athum uva chu kitep uva. Khat teni jong kahuhdoh diu nahi ve. Hitia chu kile a. Chomkhat jouva hi Joshua chu army commander chu. Sipai ho tila, niseh a ni sagi tobang hung lut jiuva, sumkon amuna kile jiuva, hitia chu ani sagi chan ni a chu sagi vei amu uva, ahoh uva ahile. Pathen in osang tah chu amanchah a Jericho kulpi chu chim ahi ta. Achim phat uva chu Joshua in asipai ho chu asei a, thu ape a Jericho sunga gancha mihem abona chu atha gam a. Hiche pet laitah chu hilai a masang jep a mi vel a ana che teni sipai teni chu Joshua koma hung a thil umdan chu asei a. Keini kache hon a chun hitobang, hitobang Rahab kiti nu hin eihuhhing hon. Hijeh chun hitobang kitepna kahin sem uve, tia Joshua sipai ja lamkaipu chun, chen, nangni tah che hon lang, hiche Rahab le a insung mi chu hin huhhing hon, che hon a ahin pui hon. Israel a ahin puilut hon ta. Itia ahile Jericho khu Canaan mite hi diu chu Jericho te. Pathen mite jong hilou, ama chongle hiche Jericho kiloikhomna a chu jaolou, mi chonse, mi kijoh notinu chu prostitute chu. Atahsa ajoh a sum alo a hitia chu kidah umtah a kimangcha. Ahivanga Jericho khopi mi jouse thi a in jouse kisuchim a Rahab toh a insung mi vang kitongkha lou. Ijeh inem tile tahsan jal. Hiti chu Hebrew jih pan Hebrew bung 11 chang 31 na. Tahsan jal in Rahab jong Pakai Jesu Christa insung guiya insung mi a ahung lut tai kiti. Ahile, hitichun Israel a ahung lut uvin. Mose dan ajui uvin, cheptan thei in atan uvin, Mose dan ajui uvin, Israel Pathen chu ahou tauvin ahi. Amaho chu Israel a lut uva ahitai. Hiche kah lah a chu ajo a kasei. Mi ni avel hi a che khat pa chu toh hung kidei kha hon ahitai chu. Tulai pao a sei dinga na. Hung kidei kha hon a, hung kicheng hon a, cha ahin nei hon le, achapa min chu Boaz kiti chu. Boaz Bible a mi minthang tah, Pathen mi, mi hausa, Bethlehem khopi a cheng chu Boaz. Ruth sung khu sim tau, abona Boaz thusim imu diu ahi. Chule hilai a isei pau, Boaz hi hung hi ahitai. Koiha anu chu Rahab hita chu la. Pakai Jesu Christa a dinga jong Rahab chu apilen hi chu. Gave te, vannoi leiset huhhingpu Pathen tahsa ahin la a chu, hiche notinu a kona chu hung kipan. Ama khanggui thusim a hung pengdoh a chu. Hichun ipi vetsah ham? Nang le kei chu itobang mi hijongleu hen tahsanna inei uva ahile tahsan jal a chun Pathen cha hithei uve ti chu imu u ahi. Israel ten Abraham cha ahiuvin ikiletsah piu chu Galati lang, Rome lang khu sim le, akiletna kiletsah piu. Keihoi Pathen namlhen kahiuve, vangam lut ding sa kahiuvin. Pathen in angailut mi tam jongle keihoi eingailu dehset uve. Israel ahi jeh uva chu automatic a vangam lut dinga kigo uve chu Paul in apho. Hilai a pengpeng a Abraham cha kahi ti ho hi abon uvin Abraham cha ahipoi ati. Tuchung tukum a eiho Sunday school lesson Rome bung 1na kona 7 chan jong chu atamjo a hiche thu hi kisei ahi. Dan toh ngailutna thu kisei ahi. Paul vang chun nabon uvin Abraham cha nahipouve. Abraham chilhah nahipouve. Ijeh inem Abraham chu ipi a kihe am, dan juipa a kihe lou. Ajeh chu ama khanga chu dan umlou lai, Mose dan um lai. Abraham chu ipi a minthang am atile, chonphatna a minthang, tahsanna a minthang ahi. Abraham in Pathen atahsan jeh in hiche atahsan chu chonphat in akisim tai kiti chu. Rome bung 3, bung 4, bung 5, abona hiche thu chu kisei ahi. Abraham in atahsan chu chonphatna a kisim ahitai. Achonpha chu ibola vangam lut da ding ham? Achonse ho bou lut lou, chonset neilou ho chu kon meidil a asol da ham? Pathen in jong asol thei lou. Ahile hiche Abraham chonphatna chu hoiya kona hung ham tile, Bible in asei chule, Abraham in atahsan in, atahsan chu chonphat in akisim tai. Rahab jong chu noti ahin, mi kijo ahin, achonna chu thanghoi le kidah umtah. Ahivang Hebrew bung 11 chang 31, tahsan jal in ama chu chonpha ahitai. Achonna mong mong chu kisim hen lang, akikhosah, akihei dan chu kisim le hoiya chonpha hi ding ham? Ahivang a alungthim a atahsan pa chun achonphatsah ahi Pathen masanga. Tabang banga nang le kei jong itobang hijongle hen ilungthim uva itahsan uva ahile, Pathen masanga chonpha ahi. Israel te jong ichan gei in Abraham chilhah kahi, Jacob chate kahi ti jongleu, Pakai Jesu Christa kisan lou jouse chu kihisah jongleu Abraham cha hilou ahi. Koi hile tahsan jal a Pakai Jesu Christa kisan ho bou chu Abraham cha dihtah ahi kiti chule. Hijeh chun Rahab jong tahsan insunga alut in, i Pakai Jesu Christa a dinga jong apilen ahung hitan ahi. Abanin, amani chun, Salmon toh Rahab chun cha anei lhonin Boaz ahi kiti. Boaz thusim chu chomkhat gasei taute tu. Boaz hi Bethlehem mi ahi kiti Ruth lekhabu a chu. Ahile hiche Ruth khang lai khu chomkhat ga kisei leu. Hiche thutan vaihom ho, vaihom lai ahin. Israel a chun leng ana um pon, hijeh chun mi jousen ama mitmu a ipi dih am ti chu abol jeng tauve. Israel society houbung ti dam, hou langa akiloikhomna jong achatvai laitah a, hiche Ruth thusim hi hung pengdoh ahi. Ahile, hitobang phat laitah chun Bethlehem khopi, kho ahin mi khat ana chenge, ama min chu Elimelech ahi, kiti chu. Elimelech chun ji aneijin, ajinu min chu Naomi ahi. Cha ni aneijin, Mahlon le Chilion ti dam. Chapa ni aneijin, Mahlon le Chilion ahi e. Judah gam Bethlehem in acheng uvin ahi. Ahile phat khat chun ni hung kitan le hiche gam sunga chun kel ahung lhai kiti chu. Ibola gamtep gam le khoiju le bongnoi lonna a chu kel lha ham? Tunin jong. Ibola Christian insung khat Pathen tahsan, houin kai kai jeng, taona a hatna hat jeng, amaho insunga chu boina lhung ham ti thei hi. Lhagaovin Christian insung tamtah in kel alhah in ahi. Minu mipa kitup lou jeh in kel alhah in ahi. Tun jong i houbung sungin hitobang insung chu atam atam hi ahi. Hitobang bang chun hiche gamtep gam a cheng, Judah gam, Bethlehem kho a cheng, khoiju le bongnoi lonna gam a chun kel ahung lhai kiti chu. Gah gel mong mong te. Pathen in amite chu alunghei nauvinte tia adei jeh in ajep hi ahi. Hebrew lang chu vena ahile Pathen in apan angailut ho chu agimbol e. Israel te chu angailut jeh in chu agimbol hi ahi. Kel alhahsah ahi. Phat laitah chu Israel te chu taona aman uva kisih uva Pathen bel leu, nikhat nini kah a akel lhah jong chu kile kit ding ahi. Chuchu hitalouva, kel ahung lhah a chun hiche Bethlehem khopi a cheng, Bethlehem tia le changlhah kisemna in khu Bethlehem kiti ahi. Changlhah in, nehputna in, nehtamna in chu Bethlehem kiti. Hiche Bethlehem kho a cheng Elimelech chun aji acha apujin Moab gam ajon tai kiti chu. Moab. Ana kimel cheh u hite. Moab gam ajon tai chu. Moab gam chu Israel gam pam lang hita chu. Pathen in Abraham, Isaac, Jacob le Mose, Joshua te ho ana teppeh na Canaan gam a hi nachen diu ahi. Hiche lai hi nalo diu ahi, tonsot gei nalo diu ahi, ati. Hiche chu ahin dalha a, Elimelech in apam langa changlhah in le nehput in chu adalha a, apam langa an agahol. Ale kum ijat hung vaitham ham le kum 10 tabang aga khopem tai chu Moab gam. I hung ti tam, chika a chu tile ama hung thi ta chu. Ama hung thi phat na hi achapa teni chun ji ahin nei hon. Ji ahin nei hon ahile Mose dan in asei chu. Israel pam langa Pathen tahsan lou ho, lim semthu ho ho khu toh nachateu nakichensah lel diu ahi. Pathen tahtah ho lou ho ati na. Ahivangin, apa athi phat na achapa teni chu ji nei ding tile Moab gam a cheng ahina chu Israel mi umlou chu hilanga chu. Moab numei ahin kipui hon ta chu. Alenpa a chu Orpah, aneopa a chu Ruth. Ruth. Ahile amani a chun cha nei man hon louvin athi kit hon tai ti chu, achapa teni chu. Tun vele insunga numei thum, meithai thum um uva ahitan. Itile hichan geiya thil hung sohdoh thei ham tile. Apan suhkhel anei jeh na ahi. Pathen in ahilchahna chu lungheina a neilouva, ajamsan jeh na chu. Ama jong thi a, achapa teni jong thi a, a insung akhanggui thusim bei ding hi ahitai. Ahile tuna hi Pakai Jesu Christa hung penna khanggui insung thusim isei u chu. Hiche insung chu ipi a pang ding hitam, kinepna um talou chu. Ahivanga hiche insung chu Pathen in asemphat thei chu. Ahile chomkhat jouvin Naomi hin amounu teni koma chun aseiyin, kei la kateh tan, chapa la kanei tapon, jinei thei la kahi tapoi, hijeh chun kile kit lhon tan ati. Chen lang, ji nei lhon in lang, cha nao hing lhon in lang, insung khanggui thusim kisem lhon tan ati. Alenpa jinu Orpah vang chu kile ahitai. Ruth vang chu kile lou. Ruth chun ipi ahet ham chu la kihe talou, Bible in asei lou. Ipi amu ham chu la kihe talou, akhoh a ahile, anu atehpi Naomi tahsan kikhosah dan chu avetna ahile, Pathen amu hinte kati. Atehpu la um talou, ajipa la um talou, insunga pasal himhim la um lou, inkote ti ding la, Bethlehem, Juda gam lang peh ahi a. Cha hin ding, insung khanggui thusim semtup ding teng la hithei talou, kinepna um lou. Ahivanga Ruth chun ipi amu a Naomi chu adalhah nom lou ham? Atehpi chonphat jeh hinte kati chu. Ahipoi, kei nei nungsol hih in, na Pathen chu ka Pathen hintin, na chenna a ka chen in, na mite ka mite hiding ahi ati. Na Pathen ka Pathen, na mite ka mite hiding ahi. Na um umna a ka um ding ahi. Atahsanna chu kimudoh ahita chu. Hina chu Ruth chu che talou, anu toh um. Chuphat laitah amani nucha, meithai teni nucha lunggim tah a um lai chun, Juda gam Bethlehem langa kon chun thu ahung ging e, ipi thu ham tile, Pakaiyin Juda gam avil kit tai ti thu ahung lhung e. Pakaiyin Juda gam avil kit in neh le chah aput kit tai, khoiju le bongnoi lonna tobang ahi kit tai, ti ajah phat na chu Naomi jong khongai man lou, Bethlehem jon dinga hung kipatdoh tai. Amounu in kipui a hung kipatdoh. Bethlehem ahung lhun masang lhon sen ajet avei jong kihei lhon lou chu. Lungheina dihtah chu chuchu hi ahi. Ijotna ding, idoi itup kilhung louva, jet le vei a ikihei ji teng leu, kilamlhung jou ji louva ahi. Moab toh Bethlehem kikah a chu kho ijat apalpa lhon ding ham, gam hoi gam pha, gam nom ijat apalpa lhon ding ham, theiga thingphung neh le chah putna mun ijat apalpa lhon ding ham. Ahivanga hiche ho chun alung lhon alah mang talou chu. Naomi in ageldoh chu, o, kajipan Bethlehem gam tep gam, Juda gam, changlhah in Pathen in amite chen dinga eipeh kahin dalhah hi suhkhel le pen tah ahi ti chu ahet ta. Hina chu kile ding bou chu ama lunga um. Ahung kile a chu lampi kah a ajo a isei bang uva, mun hoi mun pha, neh putna mun tamtah um jongle Bethlehem ahung lhun masang seh lhon chu ahung lhon e. Bethlehem a chu there is something special. Bethlehem a chu thil manlu khat aume. Mudoh theilou, hetdoh theilou, gal a kona chan theilou thil khat Bethlehem a chu um ahi chu. Lhagao mina amu phat na chu thil dang imacha agel talou. Amounu in kipui a hung lhai vulvul lhon jeng ti ding dan. Tobang banga chu Mary le Joseph jong Nazareth a kona Bethlehem ahin jot lhon chu la. Bailou ahi Bethlehem jot kiti chu. Khatnu gai hamsetna, asun ajan a asuh atou a ahin jot lhon chu. Bethlehem bou chu hichu ajotna diu chu. Akingahna diu jong Bethlehem bou chu hichu. Hilaiya Bethlehem ana jo, Naomi le Ruth aha, Mary le Joseph aha, Bethlehem ana lhung da taleu tunin iti diu ve? Amahon jong Bethlehem ajotna chu David khopi ahi kiti chu le Bethlehem. Ahile Bethlehem agalhun lhon phat na chu iti phat lai ham tile, chang at phat lai tah ahi kiti chu. Pathen in mi apui teng apui khel kha lou chu. Gei maithei, hahsa maithei, sao maithei. Ahivanga mi apui khel kha lou chu Pathen in. Moab gama kona hung doh chu. Ibola Moab gama iti le Moab gam chu dalhah teitei ngai ham ti minu mipa tamtah in ahet lou jeh in mi tamtah Moab gam a, minu mipa Moab gam a, lhagao Moab gam a cheng den tama tam. Moab mite chu hoilai a hung kon uva ham? Genesis bung 19 khu sim leu hen, Pathen in Sodom le Gomorrah ahin suhset dinga khu Lot toh a insung mite ajamsah. Zoar gam langa jam uva. Hichang chu kichan alai chu Lot. Thinglhang langa jam peh uva. Pathen in kinunghei hih uvin ati. Sodom le Gomorrah chu ahal vam chu Pathen in kinunghei hih uvin. Adang sese chu jam jam jeng uva, ahinla anu chu mittam ti dam, ahilou le lei ngai ti dam khat hin tin na. Aga kinunghei a le Pathen in atha ta chu na. Ahile Lot toh achanu teni chu jam a mol lah lang thinglhang langa cheng uva ahi ta. Ahile chomkhat jouva hi in bel hon tam le achanu teni chun, ven, thinglhang gamthip a hitia i um a, itia ji inei hon a, insung isem hon a, cha le nao ihin hon da ham, ati hon ta. Chomkhat jouva ju asem hon a, apa adon khamsah hon a, apa chu kitimatpi hon. Alennu chun hitia chu ahin gel a, abol a, ahile, anilhah kit na hi anaonu asol lut kit na adon khamsah hon a. Apa akham phat na le ipi ti ham ti thilsoh hetalou. Ahile chomkhat jouva hiche numei teni, achanu teni chun nao ahin vop hon a, apa a kon a nao ahin nei. Alennu cha chu Moab kiti chu. Aneonu cha chu Benami kiti chu. Hiche Benami a kona chu Ammon mite hung doh ahi. Joshua in asei, Pakai, nangin Ammon mite neijosah le nati. Hiche Ammon mite, Canaan gam a ana um a Israel gal mite khat ahiuve chu, Ammon mite chu. Moab mite jong chu kidah umtah a hung pengdoh ahiuve chu. Tua leiset a Ammon mite, Moab mite, Amalek mite kiti umtalou chu Pathen in asuhmang gam ta. Chonchan phalou, kipatna phalou, Amalekite, Amalek mite chu Israel te genthei tah a, gal manchah neilouva Egypt a kona ahung doh uva, gal a Israel te hin bol masapen chu Amalek mite hi Pathen lunghang ahi chu. Ka mite Israel te genthei tah a hung doh non iti namu thim u ham ati dan na, Pathen chun. Ibola ka mite nasuh genthei ham tia Amalekite mite vannoi leiset a kona achi anam agui abal a aloidoh umtalou. Gam uva ahi ta. Tabang banga chu Ammon mite aha, Moab mite aha, beigam tauva, Pathen deilouva chon mite. Ahile hiche Moab mite hung konna chu ihe tauve. Hiche Moab mite chu amaho gam a chu hiche Elimelech kitipa chu gajam lutna ahi chu. Ahile Ruth chu hiche Moab mite ahi chu. Ruth hung konna chu gaveu hite, kidah um a um chu. Apa le achanu kitimatna cha anei chu Moab mite. Hiche lah a kona chu Ruth hung kondoh ahi. Ahile tua hi Bethlehem hung lhung a, Bethlehem a hung lhun phat na chu Naomi anu chun neh hol la angansea a, chang at laitah a galhung hon chu, neh put laitah a galhung hon jeh a chu, amani la lou la nei hon lou. Ajipa in mun lou mun ho la lou thei hon talou, numei ahi gel hon jeh a. Hina chu chang khaise a Ruth hi asol, nikhat chu hoilai a gavah lut kha ahitam, Boaz lou a chu gavah lut kha ahi chu. Ahile Boaz in amu phat na, asoh ho, lou a na atohsah ho koma, chulanga numeinu khu koi ham. Seiding khat na Ruth chu kicha ahita chu. Ei vote inte mi lou a chang khai kasih. Ahile lou kon ho chun, itin nahet lou ham, nasopipa Elimelek mounu ahi ati. Elimelek toh Boaz chu insung khat ahiu chu. Nasopipa mounu. Langa Moab gam a gache a hung thi a, achapa teni jong thi a. Achapa aneopa jinu ahi, ti chu Ruth. Anu chu hile Naomi ahi, ti ahin sei phat na chu, Boaz in alungset ahi ta chu. Alungset jeh na chu, changkhai keuseh ahi dam, adei jat jat kisin ati chu. Nilhah a anu koma, Naomi koma asei. Naomi cha kona lungthim ahin gel kit na, iti kibol hen lang le Ruth toh Boaz chu kichensah thei dem, ati kit ta. Thil ahin gon a achom langa sei ute, Ruth lekha a um soh hile, Ruth thusim a. Thil ahin gon a chomkhat jou a Naomi chun Ruth toh Boaz chu ahin kichensah ahi ta. Ahivanga chu Boaz in, kei hilouva, kei sanga nakinaipi jo aume, dong masa uvin, agadoh le anom lou chu. Kichenpi sese Ruth jong alah ding, atehpi jong alah ding, Elimelek nei le gou jouse jong akilhat ding, ati le khat pan adat thei lou phat na. Boaz chu toh kicheng. Ahile tua hi Ruth toh Boaz hung kicheng hon a, atehpi Naomi jong Boaz insunga hung lut a, Elimelek nei le gou in le lou jouse jong Boaz khut na um ta. Tua Elimelek insung athisa chu hung hingdoh kit ahi ta chu ve le. Hiche insung chu Pathen in ahin manchah a, achapa Pakai Jesu Christa hung peng ahi chu chihna kon. Ahile, Boaz toh Ruth ahung kicheng in, amani chun cha ahin nei hon a, ahile koi hita? Obed ahi. Obed chu ihet soh diu ta. Obed in cha ahin nei kit in, chapa anei in, ama min chu ipi ham le Jesse. Ahile Jesse hin chapa sagi get anei jin, Saul khanglai ahi, ong chi. Get anei jin. Ahile, Pathen in Samuel koma, chen lang, hiche Jesse chate khat khu, Saul khel dinga kalhendoh hi thao kanu in ti. Amin asei lou. Che a. Samuel chu che a Jesse koma, nachate khat khat na hin loi doh e, hin sol in. Khat khat na ahin sol. Alen pen pa ahin sol. He, ama hilou. Pathen in lhendoh chu ama hipoi ta, sol, sol, sol. Sagi set kichai ta. Ahile khat cha chu la Pathen in ama hi ahi ti talou. Chaphat jouva chu Samuel in Jesse koma chu, hijat bou hi ham, adang lou ham atile, aneo pen pa gamla in kelngoi aching e ati chu. Samuel in gangchal a ahin kou, ahin kou uva, hiche hi ahi Pathen. Pathen in leng dinga thao anu chu hiche hi ati. Ya Samuel in Saul leng hi nalai chu ahi chu. Ahivanga Samuel in hiche David chu thao anu ta. Thaonu kiti khu, Hebrew pao a Messiah tina ahi chu. Huhhingpu tina ahi. Thao anu Saul khel dinga. Athusim khu vele hen kidan a, kidan. Thao anu jou jouva khu Goliath toh hung kidel lou chu. Pathen thaonu khat chu Goliath hen lang ipi jong kon ajo ding ham. Ahile Goliath toh ahung kiboina khu thaonu masang hile. Ho le Goliath in atha mai thei David chu. Pathen thao anu jou jouva athusim aban lele a bou khum chu. Goliath ahin tha. Jesse chun cha get anei a, ahivang aneo pen pa bou kisei chu, jou a kasei banga chu. Cha get lah a chu Pakai in hoi chu agon ham, achapa Pakai Jesu Christa hung pen in ama min le ama khanggui bou chu asei. Adang se sagi ho chu anotdoh aneo pen pa ahin sei. Ajou chu ga pan phakit leu hen. Boaz toh Ruth akicheng in cha anei a le Obed ahi. Obed in ji anei in cha anei a ahile, achapa chu Jesse ahi tai. Jesse in cha tamtah anei, neo pen, get anei, neo pen pa chu David ahi. David chapa chu Matthew bung 1 chang 1na chu Pakai Jesu Christa ahitai, kiti chu na. Hiti Pakai Jesu Christa hung penna chu akhanggui le a insung, anu apa, api apu chu gave leu hen. Tahsa a vang chu nang najao poi, kei kajao poi. Ahivang a tahsan jal a kajao thei ahi chu insunga. Rahab tobang kahi a ahijongle, hiche Israel Pathen, tua huhhingpu Pakai Jesu Christa hi katahsan pouva ahile, ama insunga. Matthew bung 1na, Pakai Jesu Christa pi le pu khanggui thusim kisimna a kamin jao ding hi ahi. Tahsan a kakisan ahi. Tamar bang kahi am, ahilou le Judah banga mijou, mi lepche, mi kitah lou kahi am. Tamar banga lung agu a kenga ama phatchomna dinga, insung phatchomna dinga chon um am numei ho. Ahilou le Rahab banga mi chonse, ahilou le atahsa kijo a Pathen deilou langa chon i um uvam, akhoh deh poi. Abon uva chu tahsan jal a Pathen lekhabu thenga amin u kijih ahitan. Hina chu Hebrew bung 11 asei le, abon a themgao masa, seijui masa, solchah masa ho tahsan jal in, Pathen manchah lentah tah ho tahsan jal in, ahilou le mi chonse, achonsetna jong asan a sang jin, hinla abon uvin tahsan jal in amolso uve. Tunin jong eiho jong Pakai Jesu Christa insung mi kisimna a hi nang le kei ijao u hinam? Hichu thilpeh len pentah hi ahi. Pathen in eipeh u hi chu, kot eihonpeh u hi chu. Hichu hi thilpeh. Hichea chu ilut diu, iti lut diu ham? Christa insung mi a chu iti, insung mi iti ihi thei diu ham? Kot kihong la chu ilut diu. Pakai Jesu Christan, kei hi lampi, thutah chule hinna kahi, keija tailou koima Pa koma lhung poi. Ama bou da. Ama chu itahsan uva, ama chu ikisan uva ahile, tunia hi Pakai Jesu Christa khanggui le insung thusim a hi imin u jao ding ahitai, ti chu isei u hintin. Seidoh khamkham u Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Chan chu tante, kakipah e.